Goedemiddag kijkers, dit is Kulturu TV Live. Het is vandaag vrijdag 23. Zoals u weet, morgen is eerste kerstdag en zondag tweede kerstdag. En a foto druk, dus wi o teki wan waka, wi o luku san na spanning ini a foto, interview den sma. Wat gaan ze doen de komende feestdagen, oud of nieuw? Weet je, alles is duur, dus wi o teki wan interview, wan strati taki gewoon, taki nanga people, san den man feni fa den Middag mi mati, fa waka, ala sani orsi? Yes, cool, man. Oké, mi si taki yu sidon e relax, yu e teki yu kik, yu de na waterkant nownow de. Yes, yes. Tamara na eerste kerst, zondag tweede kerst en tra wiki na oud opnieuw. San yu e denki, san na yu plannen, fa yu o psa den dei disi? Wel, yu sabi, un no e fight op para niks. Solanga Almighty e gi wan power, dan un sabi taki un o foswiti, un begi Almighty o foswiti, dan un de fu kba. Yu sabi toch, so na libi a libi. Oké, yu go du inkoop kba, yu bereid voor gi a kerst? Dus dati mi e taigi yu toch, un no de na den sani dati, un no, na fosi un ben de na den sani dati, un ben bereid voor dati kerst e doro, of yari e doro, mi mus go teki wan moi panta, of yu sabi, bai sani poti na oso. Ma now un no de na den sani dati, un no man du echt moro toch. Den skowtu taki nownow de a model fina, fa a go dan a go, Gado meki yu si a dei, dan na amen. Oké, mi e begrijp yu brada, ma yu bereken taki nownow de, moni kon ini a kondre. IMF goedgekeurd, ala sani goedgekeurd. San yu leki burger bo bigin taigi a president, efu yu leki, yu ben poti yusrefi ini ala den burger, het hele Surinaamse volksgemeenschap. San yu bo wani als eerst, san bo de den eisen fu yu? San yu ben wani, san yu e verlang den man bo du gi unu als eerst? Yere, yere, den sani, mi no man taki over den sani. Want yu sabi san ede meki mi no man taki. Mi na leki san yu taki, mi na bigi man kba. Dus mi o taigi yu wan sani eerlijk, yere. Mi lobi politiek gevaarlijk, yu sabi toch. Dus sinds mi ai kon opo tapu a sani dati, dan efu mi taigi yu te neti mi de na oso toch, na so DNA TV mi e volg. Omdat mi e sidon dan mi e luku den man toch, mi e si taki, den man na gewoon den man e furu a people, yongu. Sinds mi ai kon opo tapu a sani dati, dan efu mi taigi yu te neti mi de na oso toch, na so DNA TV mi e volg. Omdat mi e sidon dan mi e luku den man toch, mi e si taki, den man na gewoon den man e furu a people, yongu. Dus mi no abi ten fu go denki dati mi o go taki mi wani disi of mi wani dati of dati mi mus du of dati no. Ma mi si yu o taigi den man, den man no e arki yu. Den man no e arki toch. Den man e du san den man denki bun gi den man, na dati den man e du. Ma wan luku no. Olanga people, omeni sma e sofa kba. Hè? Dus mi ben, leki san yu e taki toch, efu mi ben de na den man presi, dan den sortu sani disi no bo kon psa, want efu wan regering go sidon, dan tra man go sidon, dan mi e du wan tori, dan a tra regering e bosi a dati. Want a feni dati dati no bun. Luku omeni sma e struggle. Dus winsi na pakket yu ben yepi den sma, want di den tra man ben de, yu ben feni taki den man na pakket volk. Dan a libi omeni sma e pina nownow, omeni sma e pina. A no kan toch, yepi den sma gewoon. Dati yu kon feni wan drai, dan yu e luku den sma moro, yu e luku den sma, dan yu no e gi den sma, yepi den sma pakket moro toch. Yu sabi san mi e taki toch. Ja, we begrijpen, we begrijpen volkomen. Oké, bigiwan. Dus dati ben de yu mening. Ma un no go tumsi dipi, we zijn in de kerststemming. Yu sabi, ma na gewoon, un preki even luku. Je begrijpt toch, bigiwan? Maar disi na Kulturu TV, den man de wereldwijd, ook in Nederland. San yu bo gi den man leki boskopu, een soort big up yu bo gi Kulturu TV? Wel, disi na fosi tron mi yere Kulturu TV, yere. Want mi, yu sabi, bijna mi no abi ten fu echt, fu TV tori, yu sabi. Dus san mi sa wani taigi den man, efu den man e tyari en na fasi, dan meki den man tyari en go so doro. Yu sabi toch? Want dan omeni sma kan luku san e psa, volg san e psa ini a libi, yu grabu toch? Dati san mi sa wani taigi den man. Oké, yu abi wantu famiri na Nederland dape, san yu wani bari gi den man big up? Ya, mi abi famiri dape, maar mi no e span nanga den sani dati, omdat yu grabu toch, mi na wan heri tra fasi mi e teki a libi toch. Oké, bigiwan. Dape nefo, disi, brada dape, ma yu sabi toch. Oké, bigiwan. Oké. Fosi un tapu, fosi un tapu, yu sabi den jongeren, moro furu na den jongeren e de tapu a veld nownow de. San yu leki bigiwan, yu leki wan bigiwan san de tapu a veld, yu sabi, yu sabi omeni owru yari, yu sabi fa a sani de, yu sabi fa dyugudyugu de, tra man e nyan man oli naki panya. Sortu waarschuwing, sortu boskopu yu ben wani gi den jongeren o voorzichtig den man ben, vooral met vuurwerk? Luku no, na ala yari a sani dati e taki toch. Ala yari a sani dati e taki, want disi yu o gi den man boskopu. A sani mu bigin na sma ouders toch. Taki ei, luku no, efu mi sabi taki a vuurwerk. Want fa mi de ya, mi o taigi eerlijk ya no. Luku, ala di mi bigi so, mi no abi ten fu den sani dati. Want mi e si a sani na zomaar, mi go bai a man, mi sutu a man. Fa a kan, mi brada, ala sani oké? A e go yere, mi brada, goedemiddag, ala sani e go yere. Oké, oké, mi si taki yu e teki relax, a nanga suma wi e taki dya? Mi de nanga Sifa Valentijn. Oké. Èn mi si taki yu e chill, yu de ini Palmentuin, yu e teki fatu. Tamara na eerste kerstzondag, is tweede kerst, tra wiki na oud opnieuw. Wat zijn je plannen? San yu abi in petto fu psa den dei? Want yu sabi, a heri yari èn afgelopen jaar a ben moeilijk go tu, èn san mi volg, a yari dya ook tu, a spanning no de ini a foto so echt. Ma fa yu o broko yu kiki? Fa yu o psa yu dei, fa yu o teki yu fatu? Bena, mi no abi plan no, brada, mi no abi plan no. Na leki fa Gado gi wi den dei dya, so wi o teki en. Dus solanga a wan dei psa, a wan dei o psa, ma yu mus tan prisiri namo fu yu psa en. Èn mi si taki yu na wan yongu boi, omeni yari yu abi, brada? Mi abi 16 yari. Oké, 16 yari. Èn san yu wani taigi den jongeren, den 16-jarige jongeren leki yusrefi, ini den feestdei san e kon dya, san yu wani gi den leki boodschap, vooral nanga vuurwerk, èn den man san e nyan man oli, san yu wani taigi den man? Oké, meki den man de voorzichtig, den man san e rij wagi, meki den man stop dringi, sabi, meki den man rij switi tapu a pasi, sabi, den man san e rij bromfiets, fiets, dus meki den man hori tapu a regel san den skowtu poti nanga a president. Ya, dan ala sani o go switi. En als een vuurwerk, de jongeren, kande yu kan gi wan waarschuwing hoe voorzichtig ze moeten zijn met vuurwerk. Meki den man voorzichtig nanga vuurwerk. Taki te den man leti, den man bonk en gwe, dan a sutu bam. Leti wan tra a sutu bam. Dan a seti kba, ma no go hori ini yu anu taki ai, yu na wakaman of disi. No. Oké, èn disi ben de Kulturu TV live, taki un bridi taki un ben kan abi wan short gesprek nanga yu. Èn kande yu ben wani gi Kulturu TV wan big up dape ini Nederland, want den man de wereldwijd. Mi e seni a big up gi Kulturu TV èn ala den man san knapu baka a sani dya, mi e gi den a big up. Goedemiddag meneer, mi si taki yu de tapu a chill, je bent in het kerststemming. Hoe gaat het met u? Alles prima tot nu toe? Niets gaat prima, niets van mij is nog geregeld, dus niets gaat prima. Maar ja, un de ini wan kerststemming, dus dan Masra Yesus, un e prakseri taki a heri kon na grontapu gi unu, dus dan un e libi ini a vrede, libi dati. Oké, yu na stratiman, yu na man san de tapu a dek ala dei, begrijpt u? En u weet, we zijn in een moeilijke situatie. Fa yu o psa den kerstdei, den tranga dei san e kon, eerste kerst, tweede kerst, oud opnieuw. Fa yu o tyari en waka? Man, wi o psa den. It's just another day. Na leki esde nanga tra esde mi o psa den. Oké, en nownow de, efu yu volg tapu a social media, er is een gerucht. En het is goedgekeurd, IMF gaat geld aan Suriname lenen. San yu e verwacht fu den man nanga a model dati? Oké, het is goedgekeurd. Applaus voor de president en zijn regering. En dan mi mag taigi a volk taki un no e weri a kel ede, want dan komt het nu wel goed, ja. Suma no wani bribi, no abi bribi, ma Nederland srefi nanga Engeland srefi e leni moni na IMF, dus zij de goed nog maar. Oké, en we poti, je bent ook het volk, hè? Maar zou je als eerst verwachten van de president? In welke zin? No, de a moni kon binnen, er is geld in het land. San yu ben verwacht san a volk e verlang, san yu verlang, san den man ben sa du leki eerst gi a volk. Wan sani san de dringend nodig. In elk geval, a moni, a man no, a no fu go gebruik fu go bradi pakket. Leki a president Sinterklaas. A man mus go bigin pai den paiman puru. So taki a kondre lusu. Dati na a eerste sani san a mus du, 100%. Oké. Yu kan libi nanga paiman. Oké, en nownow de yu e si taki a koers e bigin schommel, a koers e bigin dalen. En jij als burger, yu vindt taki na wan bun stap san den man bigin dape? Tuurlijk. Oké, en san yu e verwacht taki kan saka moro? San yu ben verlang, san yu ben verwacht taki mus saka? Saka 100%, luku. Solanga den paiman pai. Toch? En a regering abi a spasi nanga adres fu a moni. poti a balans tapu a wisselkoers. Toch, tapu a valutamarkt. A o saka, a mus fu saka. Oké, oké, oké. En un no hori tumsi langa, want je bent in de vrolijke kerststemming. Mi si yu de nanga yu blokfluit, no? En mi si tak' yu de ini a stemming. En sortu big up yu bo seni gi Kulturu TV dape a Holland? Dan ben pikin tranga. Du san yu kan du gi yu famiri dya. Sabi toch. No libi den sma so ini den dei disi. Want ala fasi, het komt goed in Su. En als het goed komt in Su, dan kom jij ook weer naar Su om te chillen. Dus dan opo anu kon na wan, bondru kon na wan. En du a sani leki echte Srananman. Happy New Year. Wan nyun yari de na tapu. Disi mi e singi gi ala Srananman. San e sidon na ini psa kondre. No teki a kondre dati. A no fu no wan man. Hallo, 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 rustig, rustig. Gaan jullie rustig zitten? Happy, happy. Happy, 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 happy. Meki yu de a bel san e jingle. Kerstfeest e kon, wi o jingle. Winsi yu single, yeah. Meki yu de na ster na a topu fu a bon. Èn prei fu dya fu na nyunyari san e kon. Wi o jingle. Winsi yu single. We wish you a Merry Christmas. A happy, happy Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Winsi sori, winsi na fosi yu o gi sori, mi mati. Èn winsi firi a tori dipi ini yu ati. Yu mus suku yepi fosi a lati. Te yu e dwengi yu, yu no e firi yusrefi lagi. Efu yu e du nanga opo ati, mi sembe sita, yu a sa oto fasi. Na yu wan dei no mus lasi, yeah, yeah. Ma meki yu de a bel san e jingle. Kerstfeest e kon, wi o jingle. Winsi yu single, yeah. Meki yu de na ster na a topu fu a bon. Èn prei fu dya fu na nyunyari san e kon. Wi o jingle. Winsi yu single. Geef wat je te veel hebt, gooi het niet weg. We leven in een tijd van leed en stress. Ga voor verbetering, corona no berekening. Ga voor je zegening. Maak het breder, kengi Gado de gebeden vindt. Dan kan redding en sagi tevreden vindt. No span a ketere, yu o nyan a sani Yesus nen. A ini Yesus nen. Makanda systeem srefi no e laten. Un meki wan pom èn pastei. Ma yu kan go a omu, butubutu, dan yu meki winsi 10 gevulde ei. Kerst san yu e si dya na gi alaman. Ya, gi mi nanga yu, winsi a dalaman. Ya, kerst na gi yu tu, ala Srananman. A no gi den wan san gudu. Kerst na wan dei fu ala bondru. Dus meki yu de a bel san e jingle. Kerstfeest e kon, wi o jingle. Winsi yu single, yeah. Meki yu de na ster na a topu fu a bon. Èn prei fu dya fu na nyunyari san e kon. Wi o jingle. Winsi yu single, yeah. We wish you a Merry Christmas. A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy sabi fa toch. Ini mi ati, Sranan. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Soms hier, soms daar. Maar je blijft Suriname. Mi sa feti gi mama Sranan. Trots de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Taigi Sofia, Flora kon miti nieuw weer. Bronzy Albina, den na ini a stuwmeer. Dape yu e si san na beautiful. Dape yu e si san na wonderful. Nickerie, Coronie, kon miti Saramacca. Matareti doti, kon miti Patamacca. Dape yu e go si san na beautiful. Dape yu e go si san na. Waar ik me thuis voel, o kan gi mato, te un kba plei doel. Ya wi e go stuka fu kan bereik doel, ma wi e kon baka Sranan. De voorbereid bun, unsrefi e firi en a libi e eisi un. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Un kon baka Sranan. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar wi du wantu onheilig sani. Zo pijnig man, maar de edeman e veilig sani. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen, man. Yeah. Hou me bij de hand, un feti baka. Den wan na tra sei wan kon yesi baka. Un begi papa, un yesi mama, want na wan si a faya leti baka. Sranan mu shine, wan sweti baka. Begi Gado fu knapu a un fesi en baka. En wi si fara, ma yu abi swaki. Tan hori a lobi ini yu ati. O je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Mi e bigin taigi un te mi dede mi wani prani Sranan. Kande no mi e libi langa mi tan ini Sranan. Dati meki mi e bigin spari now kon miti a dei fu mi grebi. Fu wan pikin sani fu den pikin fu mi kan nyan. Èn den wan san de na Europa omeni yari e tan. Ma firi densrefi leki wan dyadya Srananman. Un no hori noti lo, tan bribi ini unsrefi. Un na den wet Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan.